Bonjour, bienvenue à Ukulele Tahiti. Alors aujourd'hui, on va faire la chanson de Angelo Nefer, Evarine Oe et Taneo. Voilà, amusez-vous bien et vive le ukulélé. Evarine Oe et Taneo no atura tota ua mautaa e raa e ho e taua i te ho e mahana nā te here te reira e whaatupu nā te here te reira e whaatupu e here no awa ia oe ore no atu ai oe e here mai ia u nā te tau e te tau e whaara i tō e here